stop or I will shoot ប្រែថាបើមិនឈប់ខ្ញុំបាញ់ណា stop or I will shoot បើមិនឈប់ខ្ញុំបាញ់ follow our orders ណា follow our orders ធ្វើតាមបញ្ជារបស់យើងណា follow our orders ធ្វើតាមបញ្ជារបស់យើងអូខេសួស្តីបងប្អូនប្រិយមិត្តរៀននៅភាសាអង់គ្លេសបាទក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំយកកលឹះមកសិក្សាអំពីកលឹះក្នុងការសន្ទនាភាសាអង់គ្លេសបងប្អូនរៀនពី clear ក្នុងការសន្ទនាភាសាអង់គ្លេសក្នុងទីនេះបងប្អូនប្រកាសជានឹងបានដឹងថា clear ទាំងអស់នោះមានអីខ្លះហើយវាជា clear មួយដែលពិសេសសម្រាប់យើងអាចយកទៅសន្ទនាឬក៏យើងអាចប្រើប្រាស់ក្នុងវិធីផ្សេងៗដើម្បីយើងអាចយកទៅសិក្សាហើយ improve your English speaking អូខេតោះឥឡូវយើងមករៀនពី clear ទាំងអស់ហ្នឹងថាតើមានអីខ្លះបាទទី1គឺថា do you speak English ណា do you speak English យើងប្រែថាតើអ្នកចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសទេនៅពេលដែលយើងជួបនរណាម្នាក់ជួបជនជាតិបរទេសឬក៏ជួបណាយើងសួរ do you speak English តើអ្នកឯងចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសទេឬក៏ can you speak English តើអ្នកចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសទេអញ្ចឹងបើភាគីដែលគាត់សន្ទនាជាមួយនឹងបើគាត់អត់ចេះនិយាយអង់គ្លេសទេគេដាក់ថា I do not speak English ឬក៏ I don't speak English ខ្ញុំអត់ចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសទេណា Do you speak English or can you speak English តើអ្នកឯងចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសទេ I do not speak English បើសិនជាគេចេះនិយាយគឺថា Yes I do បាទខ្ញុំចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសបាទឬមានន័យថាខ្ញុំមិនចេះនិយាយអង់គ្លេសទេណាបើយើងចេះ Yes I do ទៅបើសិនជាអត់ចេះ No I don't បាទបន្តមកទៀតបងប្អូនតើទីគេសួរថា what is your name ណាគេសួរ what is your name ណា what is your name តើលោកឬក៏អ្នកឈ្មោះអ្វី what is your name តើលោកឬក៏អ្នកឈ្មោះអ្វីអញ្ចឹងបើសិនតែយើងគេសួរថា what is your name តើអ្នកឈ្មោះអ្វី my name is Nin អញ្ចឹងទៅបើសិនបងប្អូនកំពុងស្ដាប់កំពុងទស្សនាហ្នឹងmy name is Daro អញ្ចឹងទៅ my name is Piano អញ្ចឹង something like that so we can whatever focus on your name so you can tell based on the question okay អញ្ចឹង what is your name តើអ្នកឈ្មោះអ្វីមួយទៀត when is your birthday ពេលណាជាថ្ងៃខួបកំណើតរបស់អ្នកណា when is your birthday ពាក្យ birthday មានន័យថ្ងៃខួបកំណើតបងប្អូនតែងរៀននិយាយ happy birthday to you ណារីករាយថ្ងៃកំណើតរបស់អ្នកណា when is your birthday តើពេលណាគឺជាខួបកំណើតរបស់អ្នកបើសិនណាបងប្អូនខួបកំណើតថ្ងៃទី18ខែវិច្ឆិកាអញ្ចឹងទៅ my birthday is on 18th of November ណាអញ្ចឹង my birthday គឺថ្ងៃទី18ខែវិច្ឆិកាបើសិនបងប្អូនខួបកំណើតពេលណាទៀតណាខួបកំណើតនៅពេលខែមករាអញ្ចឹងទៅ my birthday is on 1 2 3 something like that on in January yeah you can describe about your birthday whatever related to the months related to year is if you got question by someone you can ask in that way បាទអញ្ចឹងបើសិនជាគេសួរ birthday របស់បងប្អូនអាចនិយាយតាមវិធីហ្នឹងទៅណាបាទមួយទៀត where were you born ណា where were you born តើអ្នកកើតនៅឯណា I was born in Siem Reap province that province is my native province and I moved to Battambang around 2008 and I stayed in Battambang almost 12 years and after that I moved to Phnom Penh អញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនគេសួរថា where were you born តើអ្នកនៅខេត្តណា I was born in ណាតើអ្នកកើតនៅឯណាមិនខេត្តកើតខេត្តណាតើអ្នកកើតនៅឯណាយើងដាក់ទៅអបមកបងប្អូនកើតនៅរាជធានីភ្នំពេញ I was born in ភ្នំពេញបងប្អូនកើតនៅសៀមរាប I was born in Siem Reap province ខ្ញុំបងប្អូនកើតនៅកំពង់ធំ I was born in កំពង់ធំ province ណាបងប្អូនអាចរៀនឆ្លើយតាមវិធីហ្នឹងមួយទៀតគឺសួរថា what is your rank or title ណា what is your rank or title តើអ្នកពាក្យស័ក្តិប្រមាណឬក៏តើអ្នកមានមុខងារអីណាគេសួរថា what is your rank or title បើសិនបងប្អូនជាគ្រូពេទ្យ I am a doctor I am a nurse I am a teacher បងប្អូនជាគ្រូបង្រៀនឆ្លើយតែជាគ្រូបង្រៀនទៅបងប្អូនជាតន្តពេទ្យ I am a dentist ណាបើសិនជាបងប្អូន rank ប្រែតែស័ក្តិឬក៏ឋានៈបុណ្យស័ក្តិអីណាបងប្អូន
miền tu nửa ti chia ấy nè chia nẹt vật chia sai chia nẹt vật chia sát scientist chẳng tới nè bóng ôn bạn mới tiết what is your nationality nè what is your nationality nè what is your nationality ta nẹt miền sinh chiết ở vậy nè what is your nationality ta nẹt miền sinh chiết ở vậy bóng ôn thật nhóm cứ miền sinh chiết Khmer em Cambodianอย่างtới nhóm cứ chỉ chun chiết Khmerอย่างtới bóng ôn đã chun chiết mấy em Americanอย่างtới nhóm cứ chỉ chun chiết American do you have any identification papers nè do you have any identification papers ta lúc miền ắt tạสัญญาณ paper แปลថាสมบัตินะ identification นั่นคืออัตตสัญญาณสมบัติอัตตสัญญาณដូចជាอัตตสัญญาณប័ណ្ណអីចឹងណា do you have any identification papers តើបងប្អូនមានឬក៏អ្នកមានអត្តសញ្ញាណអីទេយើងនិយាយទៅបើយើងមានអត្តសញ្ញាណដូចជា ID អត្តសញ្ញាណប័ណ្ណ yes I have identification ណា I have ID Cambodian ID so you can look and see my identification here you will know what is the nationality in I am ណាបើសិនជាយើងសួរទៅបើសិនជាគេដឹងទៅលោកមានអត្តសញ្ញាណអីណាជនជាតិខ្មែរជនជាតិអាមេរិកអីចឹងណាបងប្អូនបាទមួយទៀត do you have passport ណា do you have passport តើអ្នកមានលិខិតឆ្លងដែនដែរឬទេ do you have passport តើអ្នកមានលិខិតឆ្លងដែនទេ because the way to live abroad or to go abroad you have to have a passport without passport you cannot going out in abroad especially another country we only have identification so we just live in the internal country you know local country no internal local country if you want to go abroad you have to have passport is the very important identification papers when whatever or wherever you go you have to bring with passport ណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនទៅណាក៏ដោយណាក្រៅពីប្រទេសកម្ពុជាបងប្អូនត្រូវមាន passport ណា what is your job តើអ្នកធ្វើការងារអ្វីណាវាស្តៀង what is your rank or title ដែរណាបងប្អូនបាទ what is your job តើអ្នកមានការងារអ្វីមួយទៀត who is in charge ណា who is in charge ប្រែថាតើអ្នកទទួលខុសត្រូវរឿងអីណាតើអ្នកមានមុខងារឬក៏ទទួលខុសត្រូវរឿងអីទទួលខុសត្រូវឧបមាថាបងប្អូនទទួលខុសបន្ទុកខាងអគ្គិសនីណាទទួលបន្ទុកខាងបច្ចេកទេសអីមួយណាខាងច្បាប់ខាងអីចឹងគឺ who is in charge ណាតើអ្នកណាជាអ្នកទទួលបន្ទុកខុសត្រូវរឿងហ្នឹងមួយទៀត where do you serve ណា where do you serve តើអ្នកបម្រើកងទ័ពនៅឯណា where do you serve ណាបងប្អូនអ្នកផ្នែកខាងកងទ័ពបងប្អូនប្រើប្រយោគហ្នឹងទៅ where do you serve តើអ្នកបម្រើកងទ័ពនៅឯណាបាទមួយទៀតគេថា which group are you in ណា which group are you in តើអ្នកនៅក្នុងក្រុមណាណានៅក្នុងក្រុមបកមួយណាអញ្ចឹង which group are you in answer the questions ណា answer the question ឆ្លើយនៅសំណួរ please answer the question if you are in the class and teacher asks you about the question you have to be brave in yourself and raise your hand and try to answer the question whatever the teacher asks or the students អញ្ចឹងបើសិនជារៀនក្នុងថ្នាក់បើសិនជាគ្រូសួរសំណួរបងប្អូនឆ្លើយសំណួរទៅគ្រូសួរអីឆ្លើយនឹង it mean you are brave enough in your class if you are silent and teacher asks a lot of question so your classmate can raise his or her hands it means he or she is brave enough and can get a lot of score from the teacher's question without asking the teacher question and you keep silent even the knowledge you will be you are able to answer but you keep in your mind so you are not brave enough okay អញ្ចឹងនេះគឺជារបៀបក្នុងការសួរនៅសំណួរមួយទៀតគឺថា I don't understand ខ្ញុំស្ដាប់អត់បានទេឬក៏ខ្ញុំអត់យល់ទេនៅពេលគ្រូបញ្យល់ I don't understand ខ្ញុំអត់យល់ទេ how much ហ្នឹងប្រែថាប៉ុណ្ណាថ្លៃប៉ុណ្ណា how much ថ្លៃប៉ុណ្ណាឬក៏ប៉ុន្មានបាទតទៀតគឺថា where are you from
Where are you from? Ta nè mau pina. Where are you from? Ta nè mau pina. Where are you from? Ta nè mau pina. Do you understand? Do you understand? Do you understand? Ta nè sạp bàn tế. Rồi có ta nè dùl tế. Do you understand? Mới tiết. How many? How many? How many people around you right now? Nè, ta mà nó bởi màn nè. Nơi cái bài nè nó bày nè. How many people? Nè. How many people around you? Nè, how many people? Ta mà nó bởi màn nè. Nó cái bài nè lời này. Mà thầm bà hai chị đọc nè chiếng. About over 10 people around me right now. So, do you have any question or do you have any problem? Đã nè miền bánh hai thế bạn xùm vì mà nó mình nè cái bàiខ្ញុំហ្នឹង repeat it. Repeat tiếng tha về mà đong tiệt nè. Repeat it. So, the words that you meet only first time, that word cannot stuck in your mind, you know. That word cannot be remembered in your mind if you only meet it only one time. If you repeat the word again and again, again, so it will appear automatically in your mind if you practice that word again and again. Trong bà bóng ôn chết mà chết bẽ bà bóng ôn chi diêm dây bịa nâng tay mà nè ấy hay chi diêm riêng bịa nâng là đáy cho nó bịa nâng chăm nông khuôn dân ô tô mà tại bởi dân ọt vô bịa nâng mà ạ nó vọt tế cứ bóng ôn là ai chết bịa nâng bà này bạn. Ở mới tiết where is it nè, where is it tao viên nơi nào, where is it tao viên nơi nào bóng ôn where is it nơi nào nó bóng ôn này it's in my pocket nó không có bao nhóm như thế. What is direction nè, nơi từ khang na what is direction nơi từ khang na bạn. Và tọa một tiết bóng ôn is it far viên nơi ngay đấy, is it far viên nơi ngay đấy bởi sân là dựng lại tha bạn viên nơi ngay. Yes it is về ngay bạn. Are there armin near here? Are there armin near here? Miền chun bật đạp ở vụt nè, bị armin phải tại chun bật đạp ở vụt. Nơi cái bài này thế, are there armin near here? Miền chun bật đạp ở vụt nơi cái bài này thế bạn. Và tọa một tiết bằng bốn bạn. Where did they go? Nè, where did they go? Nè, where did they go? Ta phụ kê ta nào hỏi. Where did they go? Ta phụ kê ta nào hỏi. What weapons? Nè, what weapons? À vụt thôn nà khla. What weapons? Weapon nó phải thả vụt bằng bốn bạn. Mới tiết. Where did you see them? Nè, where did you see them? Nè, ta nè ban chu phụ kê nơi nè. Where did you see them? Ta nè ban chu phụ kê nơi nè. Where is your family? Where is your family? Ta cru sa bó nè nơi ná. Where is your family? Ta cru sa bó nè nơi ná. Where is your family? Ta cru sa bó nè nơi ná. Mình tiết speak slowly. Này dây mùi mà rồi gọi dần dây dứt. When a teacher is explaining to me, I cannot pick any words. I cannot pick any sentence from the teacher explaining. So please speak slowly. Please speak slowly. So một cru dứt máu nè. Please speak slowly nè. So một dứt máu. Where is your unit? Nè. Ta ong phiệp đó bọn nè nơi nè. Where is your unit? Ta ong phiệp đó bọn nè nơi nè bạn. Distress signer nè. Distress signer. Sanh nhà miền là son nè. Distress signer. Sanh nhà miền là son. Help. Chui trong phong. Help. When you get dangerous. So you ask for someone to help you. You always shout it in your you always shout it help me yes. Okay. Tốt một tiết bóng bốt cứ biết emergency. Emergency phải tham miền ở son 2. Emergency miền ở son 2. We need a doctor. Dân trời ca cru pet. We need a doctor. Dân trời ca cru pet. Evacuate the area nè. Evacuate the area. Chùm liếp chia chun chênh pi đồng bọn này nè. Evacuate the area. Chùm liếp chia chun chênh pi đồng bọn này. Stop. Stop. Stop nó phải thật chụp bạn. Stop chụp. Don't shoot nè. Don't shoot. Còn bánh nè. Don't shoot. Còn bánh. Put your weapon down. Đặt ở một chỗ. Put your weapon down. Đặt ở một chỗ bạn. Stop or I will shoot.
stop or I will shoot ប្រែថាបើមិនឈប់ខ្ញុំបាញ់ណា stop or I will shoot បើមិនឈប់ខ្ញុំបាញ់ follow our orders ណា follow our orders ធ្វើតាមបញ្ជារបស់យើងណា follow our orders ធ្វើតាមបញ្ជារបស់យើង អូខេ move ប្រែថាកម្រើកដូរឬក៏ទៅណា move កម្រើកឬដូរឬក៏ទៅ don't move កុំកម្រើក don't move កុំកម្រើក don't move កុំកម្រើកបាទ stay here នៅនឹងហើយណា stay here នៅនឹងហើយ wait here នៅចាំនឹងហើយណា stay here នៅនឹងហើយ wait here នៅចាំនឹងហើយបាទមួយទៀត stay where you are ណា stay where you are នៅឯនឹងមួយកន្លែង stay where you are នៅឯនឹងមួយកន្លែង don't move កុំកម្រើក if you move I will shoot you បើអ្នកឯងកម្រើកខ្ញុំបាញ់អ្នកឯង stay where you are នៅឯនឹងមួយកន្លែង come with me មកជាមួយខ្ញុំមកណា come with me មកជាមួយខ្ញុំមកបាទ come here មកនេះណា come here មកនេះ come here មកនេះ follow me មកតាមខ្ញុំមក follow me មកតាមខ្ញុំមកបាទ take me to your heart ណាបងប្អូនធ្លាប់ឮពាក្យ take me to your heart ណា take me to your heart ប្រែថាដាក់ខ្ញុំក្នុងបេះដូងអ្នកផងមានន័យថា think about me too ណាគិតពីខ្ញុំខ្លះផងណា take me an example យកខ្ញុំជាគំរូទៅ please take him an example យកគាត់ជាគំរូទៅមិនចេះខុសទេបាទ take me an example បាទ be quiet ណាសុំស្ងាត់ស្ងៀមបន្តិចណាសុំស្ងាត់ស្ងៀមបន្តិច be quiet ណា slow down បន្ថយល្បឿនណាបងប្អូនធ្លាប់បើកឡានអីហ្នឹងឃើញគេផ្លាកគេដាក់ slow down ថយល្បឿនណា move slowly កម្រើកយឺតឬក៏ដើរយឺត hands up លើកដៃឡើង hands up លើកដៃឡើងបាទមួយទៀត move slowly ហើយពាក្យហ្នឹងមានហើយអូខេដូច្នេះ clear ក្នុងភាសាអង់គ្លេសមានប្រមាណប៉ុណ្ណឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការសន្ទនាភាសាអង់គ្លេសបងប្អូនព្យាយាមយកពាក្យទាំងអស់ហ្នឹង repeat it again until you remember it clearly so you can spell it out you can make this conversation with your friend yeah if we understand all the question if you remember all the sentences that I taught you at the moment so you can speak that word yeah you can use the conversation and to make conversation with someone okay so thank you so much for your watching I hope you all guys will enjoy with what I teach to you okay thank you bye bye